Maannakkut Agguaq Lynge maani issiaqatigigakku patsiseqarpugut soorunami tassa Aggooqqap peroriartorfigisimasaa illu aana tununnguatsinniippoq. Naak maannakkut allannguatsiarsimagaluartoq Agguaq Lynge? Aap, allannguatsiarluni allillunilu pisimavoq. Tassa meeraagavit illit maani peroriartorninni illu taama amerlatigeqqaarsimanavianngillat. Ilaana, tassa uagut taamanikkut maani Kangillersaavagut makkua illut maannakkut eqqaaniilersut sanneqaqqajanngikkallarmata. Aamma uagut isikkivitsinninngaanniit soorlu utoqqaat illuat. Taassumalu eqqaaniittut utoqqarnut inissiat tamakku taamanikkut sanneqaqqajanngillat. Taamaalilluni isikkivik taamanikkut allarujussuuvoq. Soorlu eqqarsaatigalugu maannakkut illoqarfiit pilersaarusiorneqartarput. Taamanikkut pilersaarusiorneqarpasissumik aallartissimagunanngilaq. Tassami taamanikkut kingusissukkut aatsaat bebyggelsesudvalgimik taaneqartartoq pilersinneqarpoq. Kisianni taanna sioqqullugu Nuup qitiusumik ingerlatsiviulernissaa nunatsinni kommissionersuup 50 missaani siunnersuutigaa Nuuk tassaassasoq nunatsinni illoqarfiit pingaarnersaat. Taamanikkut ilaatigut quianartortaqalaanngualaarpoq, taama atuarlugit taamanikkut eqqartorneqartarsimasoq sut. Tassa assersuutigalugu Narsaq taaneqarsimagami taamanikkut imerissutsinik pissutigalugu illoqarfinni pingaarnersaasariaqartoq. Soorlu tamakkua atuarsimallugit kingumut eqqarsaatigigaangakkit ilaanni quulaartarpunga. Tassalu, Agguaq, nalunngilarput kommunalbestyrelsimi ilaasortaasimaguit sivisungaatsiartorsuarmik tassa 83-iminngaanniit ila taamaannguatsiarpoq. Taamaattumik tassa illoqarfik piorsaavigineqartoq aamma illit malittarilluarsimavat. Aqqusineq eqqaaginnarutsigit, taamanikkut maanga aqqusineqarpa iluamik? Naamik, iluamik aqqusineqanngilaq, kanna aqqusininguaq qaasanngikkutsigu massuma tungaanut aqqusineqanngilaq. Aap, ullumikkut pissutsit allanngoqaat taamanerniit. Ullumikkut oqartarpugut illoqarfitsinni illoqarfiit aqquserngut uilerisagaluarutsigit 85 kilometer missaani ilersimapput. 85 kilometer kakkaak. Taava tassa kisianni maannakkut illoqarfik una maanngaanniit iluamik isigisinnaannginnatsigu, tassa illu amerlatsissimangaarmat. Taamaattumik immaqa illoqarfik illit tanortuakkat nutaajunerusoq isiginnaarialaartugaluarutsigu. Ilaana, taamaaliorsinnaalluarpugut. Nuuk illoqarfiuvoq alliartortupilussuaq. Taamaattumillu aamma ingammik Nuussuaq alliartupiloorsimavoq, tassa Nuup illoqarfiata avataata tungaani. Taanna iluamik eqqartortitsinnaagutsigu takutilaassavarput immikkoorutaalluartoq, tassa rundkørsel taaneqartartoq, Agguaq, taanna qanoq isumaqarfigineqarpa? Aap, tassa taamanikkut 89-imi atulersussanngormat. Taanna sioqqullugu isummat assigiinngitsuupput, ilaat isumaqarput iluaqutaanavianngitsoq aammalu minnerunngitsumik ukiutillugu aputaajartarnissaa ajornartorsiutaajumaartoq. Kisianni inuit ilaat isumaqarlutik iluaqutaajumaartut angallannermut. Tassami sisamanut aqqutaagami una Kangillinnguit timaannut, Eqalualinnguanut, Nuussuarmut, taavalu Nuup tungaanut. Tassa atulermat erniinnaq paasinarsivoq iluaqutaasoq. Tassa amerlasuunik biilertartunit qanoruna qujamasuutigineqartorluni uani oqaatigineqartarmat assut nuannaarutigisarpara. Mannalu tikillugu ajunngiussumik atoq. Tassa illit illoqarfimmi, illit nammineq illoqarfinni immaqa tassuuna iluaqutaalaarsimaneq oqaatigineqarsinnaavoq. Illit siunnersuutiginikuuakka. Tassa siunissami kisianni aamma taamatut amerlatsikkiartuaassagunarput. Aap, tassa ungasinngitsukkut Marluk kanani ataaseq taavalu tassa qernertunnguit tungaannut. Taavalu Fiskabymik taasartakkatta eqqannguani aamma massakkut suliaralugu aallartinneqarpoq. Tassa taakku tullinnguukkallarput. Agguaq ilaatigut eqqartorneqartarpoq aamma allaatigineqartarlunilu tamaani oqaluffeqartariaqaraluartoq taama Nuussuup alliartupiloortiginerani immaqa amiarilerlugit tamaani tassami maanna naalagiartoqartaraluarpoq atuarfimmi kisianni oqaluffeqanngilaq. Aap, tassa oqaluffiliortoqarnissaanut, oqaluffiup inissaanik inniminneereqaluarpugut aajuna, maanngaanniit takuneqarsinnaavoq qattunersannguaq taanna ilanngalaariarlugu taassuma qaavatigut oqaluffiliortoqarnissaa saanut inissaqartitsisoqarpoq. Taava tassa kisianni aamma atuarfeqarfiit maani amerlatikkiartuaartinneqarput Nuussuarmi. Aap, tassa Ikaneralannguaq atuarfik massakkut sananeqarpoq. Atuarneq ukiaru aallarteqqippat atulersussamik iluaqutaassaqaarlu. Meeqqat eqqaagatsigu utoqqaammi. Tassa ungasinnerusumi attartut timaani ulluunerani utoqqarnut aliikkusersortarfissaq ammangajalerpoq. Taannalu iluaqutaassaqaaq maani najugaqartut minnerunngitsumik eqqarsaatigalugit. Aamma isikkivigissorsuarmiikkami pingaartumik aasakkut nuannertarunaqaaq. Agguaq, makkua biilerpassuit saneqquasut isiginnaarpagut, rundkørslilikkut ingerlaaqattaartut aamma makkua aallakkaangamik, bussit aamma saneqquttartut naammattoorsinnaavugut. Kollektiv trafikkimik taanna taaneqartartoq. Ingerlalluartutut oqaatigineqarsinnaavoq Nuummi. Aap, ingerlalluartutut oqaatigineqarsinnaavoq tassa, kommunip tamaat pigisaralugu aktieselskabiuvoq. Tassanilu maannakkut uanga siulittaasuuvunga. Oqaatigisinnaavaralu tassa ajunngitsumik bussinik angallanneq ingerlavoq. Sulilu annertusiartornissaa naatsorsuutigisariaqarparput. Ungasinngitsukkut bussi nutaaq tikissaaq issiavippassuaqarnani amerlanerit nikorfallutik ilaaffigisarsinnaasut. Taanna pissanganartussaavoq qanoq maani atorluarsinnaasiumaarnersoq. Tassa aamma unikkaangami appartartussaavoq. Taamaalilluni immaqa pitsorluttunut ikiniarfiginissaa, niuffiginissaa taamaalilluni ajornannginnerusussaassalluni. Illoqarfik taama eqqartoratsigu inuit soorlu busserneq sungiuppat, imaluunniit eqqarsaatigalugu soorlu aserorterisuuallaanngillat, imaluunniit aserorterneqartaqaat suli? Naamik, isumaqarpunga inuit sungiukkaat aamma malunnartorujussuuvoq angalaarluni illoqarfimmi. Inuit nalunngilaat qassinngulernerani bussi takkutissasoq. Tassa katersuutereertarput utaqqillutillu. Nalunanngilaq inunnut sungiunneqartoq. Maaniinnerput iluatsillugu agguaq taakku maannakkut anorlialutukasiugami taanna tingittunik ilaannikkut takusassaqartarpoq. Upernaleqaangaasiit eqqiaasarneq taanna qanoq ingerlava maani illoqarfimmi taama angitigisumi? Tassa maannakkut takusinnaavakka aallartereersut illoqarfik taviani taama oqarsinnaavakka. Tassa aasaq naavillugu sulisut kommunimi sulisuusut ilaat eqqiaanerinnavimmik sammisaqartarput. Ilaat erniinnaraasi aallartissapput asfalterillutik aqqusinermik. Taakku saniatigut tassa aalajangersimasumik saliisartunik peqartarput. Maluginiartarpara tamakku asfaltinik suliaqartartut kalaalerpiaannaviusut? Tassa ukiut kingulliit arlalissuanngorput kalaaliinnavinngormata. Siornatigut Danmarkimi tamakkulerisartut Colas suleqatigigaluarparput aasaanerani tikisitsisittarlugu. Kisianni ullumikkut tassa maani najugaqavissut kisimik sulisorineqarput. Ingerlaqqilaassaagut. Eqqagassarpassuaqartarpoq ullut tamaasa. Eqqaavik una Immikkooruteqarpat asseqanngilaq nunatsinni, taamaassoraa? Tassa, aap, ilumoorpoq, una ikuallaasarfik nunatsinni siullersaalluni 88-imi atulerpoq. Taamanikkut ilaatigut pissutaavoq tassa Pikaleralanguaq. Taassuma avannaatungaani eqqaavissuaq ikuallattalerami isumamminik qatserneqartaraluarluni. Allaat ilaanni ima annertulisumik ikuallappoq. Eqqarsaatigileraluarlugu Nuussuarmiut Nuummut qimarugallarnissaat. Taamanikkut ataatsimiissutigigaluarparput. Kisianni tassa ullorianartuunngitsoq paasineqarmat. Qimarngussorneqanngitsoorput. Kisianni tassa eqqaavissuup taassuma nalunaaqutaq takunneranut 1,6 tonsi ikuallassinnaavaa, tassa ulloq unnuallu ingerlanerani 38 tonsi missarpiaat ikuallassinnaavai. Kisianni ullumikkut Nuummi eqqagassat taama annertutiginngillat. Tassa ukiumut 9-10.000 tonsit ikuallanneqartarput, tassa nalunaaqutaq takunneranut tonsi ataatsip missaa. Tassa imaappa siunissami suli alliartoraluartoq taanna atorneqarsinnaassaaq mikiilernagu. Ila, naatsorsuutigineqarsinnaavoq Nuulluunniit 20.000-inik inoqaleraluarpat eqqagassat ikuallanneqarsinnaasut taama taakani naammassineqarsinnaassapput. Imeruna aamma kissallugu atorneqartussaasoq tusaamanartoq. Aap, tassa imerujussuaq maannakkut kissartorujussuaq. Nukissiorfimmut kommunip tunisarpaa Nuussuarmi inissiat amerlanersaat kiassarneqarneranut atorneqartarmat. Taava taassuma saniatigut aamma pilersaarutaavoq ikani naluttarfiliortoqarpat. Taava naluttarfik kiassarnermik annertuumik pisariaqartitsisussaq aamma taakanngaanniit kiassarneqartussaavoq. Tassa taamaalilluni aamma imeq kissartoq maangaannartussaagaluaq iluaqutigineqarsinnaassaaq. Illut amerlatikkaluttuinnartillugit inuit aneerasaarfigisinnaasaat aamma ikiliartuinnarput. Ullut makkunani tamakku eqqartorneqarput. Siunissami soorlu assuutigalugu Inga eqqannguatsinni nigerlarmik pineqartartoq. Maannagooq aamma illuliorfigineqarnialerpoq. Qaqugu tamakku unitsissagassigit? Tassa ukiuni kingullerpaani qinnguttup tungaanut ikaarsaannginnitsinni illuliorfiusinnaasut assigiinngitsut misissoqqissaarneqarput nalilersorneqartillu qanoq atorsinnaatiginersut aammalu piareersarneqarnissaminni qanoq akeqarumaarnissaat taakku ilanngullugu naatsorsorneqartut. Tassa imaattoriaqanngilarmi suut tamaasa qanorluunniit akeqaraluarpat illuliorfiusassat. Kisianni tassa illuliorfiusinnaasut ikiliartuinnartut ilaattut Nuussuaq. Nuussuup nuuatungaa taanna massakkut tamanut saqqummiunneqarpoq oqaaseqarfigiassanngorlugu, tassa illut 25, 26 missaat tassani sananeqarsinnaasut illut ataasiakkaat naatsorsuutigineqarmat. Kisianni nalunanngilaq tassani akerliliisoqarniartoq. Tassami asiarfiusinnaasut pingaartumik aasakkut illoqarfiup qanittumiittut ikiliartuinnarput illuliorsisorneq ilutigalugu. Taamaattumik massakkut tassa pilersaarusiulerparput ikani qinngutsinni illoqarfiup immikkoortortassaa nutaaq. Immaqa ukiut marluk qaangiuppata aallartereersinnaasussaq. Massakkut pilersaarusiorneqarluni aallartinneqarpoq. Taakani naatsorsuutigineqarluni inissiat 1200 sananeqarsinnaajumaartut. Tassalu apeqqutaalereerpoq ullumikkut taakkumi inerpata sumut ingerlaqqissaagut. Tassa ilumoorput aamma pingaartuuvoq inuit illoqarfimmiut asiarfissaqarnissaat, sisorariarfissaqarnissaat allatullu. anersaarfissaminnik ornigassaarsinnaanissaa. Taanna aamma pingaartorujussuuvoq. Taamaattumik illoqarfiup pilersaarusiorneqarnerani tamakku ilanngullutik eqqaamaneqartariaqarput. Qanormi qummut sanasoqarsinnaannginnami soorlu illorsuit portunerusut siunissami immaqa atorneqarnerusinnaagaluarpoq. Aap, tassa taanna periarfissaalluarpoq. Aammalu tamanna pilersaarusiorneqarpoq, illoqarfiup qeqqata pilersaarusiorneqarnerani ilanngullugu. Oqaasiinnarsimassaaq soorlu allaffeqarfiit, allaffissuit. Illoqarfiup qeqqani taakkua ilaartuinnarnagit qummut portusinneqarsinnaapput etagemi ataatsimi marlunnilluunniit. Periarfissaq taanna aamma periarfissaavoq pitsaasoq. Assersuutitut una Inuk Mediap suliarisimasaa siginnaalaariartigu agguara tamaani suut allaaqutaappat? Tassa uani takusinnaavagut illorsuit portusuut arlallit pilersaarummiittut, ilaatigut illorsuit pioreersut soorlu Hotel Grønlandiusimasoq taanna aamma portusinneqarsinnaasut, aajuna Katuaq taavalu hotelissaq aajuna ersippoq taanna sanallugu aallartinneqareersoq. Taavalu kujasinnerusumik aajuna katersortarfimmi ungasinngitsumi aamma illorsuaq portusooq allaffeqarfiulluunniit niuertarfeqarfiusussatut naatsorsuussaq. Tassa aamma uani taamaalilluta takoqqipparput. Illoqarfiup qeqqani pilersaarusiami illut ilaasa portunerulersinneqarnissaat. Aajuna Katuap una sipisoq avannarlermini katersortarfiup eqqaaninngaanniit avannamukarutta. Takussavarput Katuaq saneqqutilerutsigu aamma pilersaaruteqartoqartoq Katuap allineqarnissaanik aammalu allaffissuup allineqarnissaanik aajuku soorlu ataatsimiittarfiit. Tassa uani kutivisigeriarutsigit takoqqissinnaavarput uani aamma illorsuaq portusuup aajuna nuivoq, tassa aamma allaffeqarfiulluunnilu ataatsimiittarfeqarfissarsatut naatsorsuussaaq. Taavalu takuneqarsinnaalluni Namminersornerullutik Oqartussat allaffeqarfiat aamma portunerulersutut isikkoqalersimasoq. Aamakulu tassa aamma aajuna massakkut sananeqartoq bowlingertarfissaq Hotel Godthåbip ilaatut sanaaq. Taavalu tassa maannakkut anguarput katersortarfik. Taava tassa kisianni soorlu illit Nuummiutut oqaatigissagukku maannakkut inuppassuit avataanninngaanniit noorartut. Alutornaqutaappat imaluunniit Nuummiutoqaalluni qanoq ippat? Tassa soorunami assigiinngitsunik isumaqartoqarsinnaavoq, kisianni tassa Nuuk tupinnanngitsumik assigiinngitsorpassuarnik qitiunik pissutigalugu ilinniarfeqarfittut, suliffeqarfittut, napparsimmavissuaqarfittut allatullu. Tupinnanngitsumik ordningaarneqarpoq, aammalu taanna unitsinniaruminaatsorujussuussaaq. Tassa taanna naatsorsuutigisariaqarparput. Immaqa nammineq peqataaffigisimavarput oqaratta, Nuuk illoqarfiit pingaarnersaattut assigiinngitsorpassuarnik aamma periarfissaqartariaqartoq. Kulturip tungaatigut aamma malinnaaneq ingerlalluarpa? Illit isummat najoqqutaralugu. Isummat najoqqutaralugu minnerunngitsumik Katuap atulerneratigut periarfissat annertunerusut pigilersimavagut. Aamma sunngiffik eqqarsaatigalugu soorlu taallatsiareerparput naluttarfeqalersussaavoq. Aammalu sisorartarfiit eqqaaginnarutsigit Quassussuarmiittoq majuartaasersorlugit. Aammalu allanik atortorissaarutinik pilersorlugit kommunip aningaasaleeqataaffigisaannik. Taamatut oqimaaqatigikannersumik periarfissiiniarneq isumaqarpunga tulluartuusoq. Taanna taava tungaatigut tikinngitsoorsinnaanngilarput aamma tikikkuminarnera imaluunniit tikikkuminaannera. Timmisartunut aasiit tassani eqqartorneq. Mittarfik illit privatimik qanoq isumaqarfigaajuk? Uanga nammineq isumaga oqaatigissagukku mittarfik tallisariaqanngilaq maannakkut pigisarput. Kisiannili silarsuarmut avatitsinniittumut angalasinnaaneq angussagutsigu taava isumaqarpunga akiani mittarfissualiortoqarsinnaasariaqartoq. Taannalu isumaqarpunga tamatumunnga piffissaq apeqqutaaginnarumaartoq. Apeqqutaaginnarpoq qaqugu. Immaqa ukiut 50 imaluunniit ukiut 20 qaangiuppata taava piviusunngorsinnaajumaarpoq. Taamanikkusumik oqartoqarsinnaajumaarpat Nuummiugami ajunngilaq aat. Ila, ila ajunnginnerulersimassaqaaq taamanikkut.